Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulai pengajiannya, saya minta tolong ditonton sampai selesai agar tidak gagal paham dan semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Dan saya doakan buat teman-teman semua diberi Allah kesehatan, dijauhkan dari malapetaka, dan diberi rezeki yang berkah dan melimpah. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, selamat menyaksikan pengajiannya. Misalnya wong di beras 2 kilo itu biasa wae. Ora rasane ora duwe terus utang tonggo lagi kapok no. Kalau kowe di tangan sikil ini kan sikil lelek biasa wae nek diamputasi lagi kroso. Dibeli sikil lelek ya penting. Malah dibodhekno barang serabut dilang kena aku mlaku ya penting. Malah di salon barang aneh-aneh sikil lelek kok to. Di salon penting kena aku mlaku. Kena ben roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane pentingnya no. Sikil sing elek. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti kodro ing kadare sehat sapa ilal mardo kecuali sing lara jamu maridin jamu wong lara ya ilas ahli saqob kecuali wong sing duweni sifat lara wal hayatu te urip iku la yarifu ora ngerti kodro ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati niki sing penting kula terangno niki nggih masalah kula niku tani ati teng dunya nerangno tauhid niku kalimat niku sampeyan dalil malih fa inna syai'a innama yu'rafu napa bididdihi napa fa inna syai'a innama yu'rafu bididdihi. Terus cara ulama-ulama hakikat Allah gawe ireng iku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng iku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng tapi ben mlebu kaidah wa bididdihi tatabayyanul asya. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, termasuk ulama modern sing kabudute dibom nih, kalau riyen teng sarang mucal niku. Kitab Kubrul Yakiniyat. Ini cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau gak 5 tahun Fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangannya Sayyid Romdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati semua dibom di Syria. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazim ya gak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu-ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diri dari pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'ah dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Bazubair, Basahal. Karena biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Kita Jokowi santri-santri khusyuk, ngerti kayak kita modern moh, jenengan kita kuno. Barang kita kok zakat emas itu piro, isruna miskolan. Dia itu piro, isruna miskolan. Mergo dene mau maca kitab modern. Jadi raro konversi isruna napa? Miskolan niku jenenge goblok napa? Bareng takoki, iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu sama dengan misalnya sekian dinar. Sak dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,55 gram, ya kira-kira isruna miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84. Kowe seneng zakat larang ta murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang ku murah? Larang medit berarti. Rega efeknya itu kowe nak darani wajib iku 69 gram. Berarti kan dia 64 ra wajib zakat. Konangan asline. Jadi uang milih nisab larang itu mesti medit. Ora kok mungkin medit. Mesti medit. Alasannya ikhtiyar tapi tetep dadine iku medit. Kalau orang tahu debat be wong kalah kecuali pisan debat be wong medit. Wong mesti kalah kok. Mergo apa iku? Teke wong medhit luwih cerdas no. Mergo tukang perhitungan no.
Wong lomo kan biasa dibulat, no? Repot so merdetis. Mari cepet kiamat. Sampai saya kita beda. Ini penting kalau terang, no? Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya termasuk saya sering cerita di sini, saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husnul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sekarang. Kelas bener ini kelas kalian. Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Wah padano. Ngeten bisa rungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Robdan Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng, do pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti ini. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz ya. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya 1. Kowe rasa kuwatir ngapalno angel wong iku karek malih wae gerbar wajib ya. Dadi ra perlu ngapalno kabeh. Pokoke 7 iku ya sing 7 kan wolak-walik. Ya 7 kan diulang-ulang. Wujud terus enggak ya wujud sitok ya kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi. Gak itu bocah Mustafa pakaian gak ngitungnya piye wujud sifat nafsiyah terus idam bakok mukhalafatul hawadisi ya muhu bi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh iroda sama besor kalam. Terus mulai natijah sifat apa manawiyah berarti ya kan terus kudroh pokoknya karek bentuk master no? Karek bentuk nopo master kalian disimpai. Ndak irung ana tenan. Kau kena tau hitung papat orang di swarga mau dibiji malaikat itu. Sama saya kita bedai. Jari saya Robdan Al-Buti. Sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh pengira. Tapi baru kayak wali aneh itu luwih mukhal. Kalau balen wali aneh itu luwih mukhal. Akhirnya kita itu ngerti pengira. Dulu saya itu rapati cocok mbek Said Robdan Al-Buti. Karena kulo itu termasuk para pangeran, jadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku rasa itu ya roh pangeran. Ditanggap saiki kok iya saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tak ngerangen kok ono bener. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang orang tafsir Munir, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sing murid ning ndi? Banten misalnya Mekah, orang kengait no putune saiki wakil lopo ora usah ngono, mari kampanye, ora usah ngono, sokoe ngono botenan bora aku ora roh putune, aku ora roh sanate piye silsilah piye seneng kok kampanye, pokoke saya Nawawi Yunus. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama saya Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu garwa bojo terakhir saya sinten Nawawi. Jadi saya Nawawi itu bojo terakhir itu jika muridnya, paham ini? Apa? Berkonom. Terus muridnya paling alim itu termasuk buyut-buyut gue lagi buyutnya balik. Lalu kalau tahu banyak tentang sejarah saya. Nah, kok buyut-buyut gue marisi bojone, ya saya ilmu nih. Jadi marisi ilmu nih, marisi bojone orang jadi. Oh, nggak tahu dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Lama dhisik bojone akeh. Minimal ku 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku 4. Lha mau durung-durung aku terapi tak takut. Rabi ping 20. Waduh. Tapi ra oleh 20 langsung kene apa? Bapak asal payu ono sing gelem terus. Ya kaki apa ya alhamdulillah. Pun kurang ono tenan. Saya Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tapi saya pernah sinau khatam, saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, fa inna ma'rifata sifatillah iku la tu'rafu illa bisulub. Saya masih ingat, beliau menghentikan tidak asalib tapi sulub. Sulub itu jama'i salbun.
Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, muntaha aklina, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat suluk, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini, terus saya cek lagi di kitab Ihya, karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Said Ramdan Abuti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rumah nontonan. Misalnya saya bilang, rumah nonton, gue biasanya anak ilmu logika itu sakar muda gitu. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Gak, gue latihan cerdas, latihan lugu, yo. Udah ini orang tahu mikir, pokoknya dia orang tawakal yang tadi mati, semua udah dia pura-pura wali, gaya wali dia, mau mikir gaya wali, mau mikir gaya apa? Dia nak wali tenan rawobo, nak wajan malas mikir terus piye. Nah kalau ya para pangeran tapi belum mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa karena kaca itu lemah? Lemah lah, agak dipecah kan ya orang pecah. Ayo, dipecah lah, nak orang lemah ya orang terpecahkan. Terus sebabnya apa? Kok sebabnya pecah-pecah itu akibat. Takbir. Kan nyari Mustafa. Gerti mikir bae kan nyari Mustafa. Oh, itu wae modele wis eling pangeran pengen tadi mati wis. Ya apik ngono kanggo calon wali ya apik. Syaratnya wali ora mikir. Lan jare Mbah Mun, kowe jogeman hak ben dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke gak mikir lugu iku iso wali. Tapi nek ulama kudu pinter. Dadi wali ku iso lewat jalur bodoh. Tapi ya dadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel maksudnya sing iso dianulir gampang anulir. Ketua daerah setuju iso di PHK sing wali-wali. Nek wali kok jalur ilmu sudah dikutuk. Nah, pertanyaannya adalah yang penting itu jare saya Ramdan Al-Budi, yang penting kowe iku muni ana sebabe. Ngono ya, yang penting kowe iku muni ana. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu aslul maujudat atau musabbibul asbab atau wajibil wujud. Mergo nek kowe darani alam raya iki, misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, gak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya diciptakan oleh zat yang sebelum alam, yaitu Allah. Tapi soalnya sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora sih Allah, sing Allah sing iku wae. Tapi ada pertanyaan, jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sik ora sida Allah, sing Allah sing sedurunge itu. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luweh muhal nak ono kesimpulan sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Iku jenenge Allah lebih dikenali bisuluk apa? Bisuluk dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu yang wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut wajibil wujud daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Iku jenenge bisuluk. Makanya kita menemukan Allah nak cara ilmu tauhid disebut harame utawa muhalid daur mbek tasal. So, kita harus mikir daur tasal malah bulat meneh. Paham ya? Jadi det itu penting. Mulane kula niku nganti sakniki niku pikiran kula nggih kaget dit. Misale kula sakniki urip, rungono ben aku saiki urip, iso bernafas, iso ngamuruhin, iso ngenyek, iso macam-macam. Mau ngenyek rugen barokah ngurangi dosane nambah derajate. Dadane ngurangi ganjaranku kena ngenyek kuwi. Tapi kan stokku ganjaranku akeh ra apa-apa lah. Dan nek ngritik wong dosa ngurangi ganjaran. Tapi kan cek cukup lah. Nah itu dosa cukup. Karena misalnya ganjaran mulang itu kan 100 ya. Ganjaran ngenyek loro. Apa dosane ngenyek loro cek 90. Cek susah lah. Jadi aku mau ono totalane lah. Ngono. Karena aku mulang rugi nih ganjaran di 100, ngenyak Mustafa paling siji loh, gak mandi loro. Berarti cewek 90
songo. Tapi nak kayak nyak Mustafa langsung disotok kan kowe ra mulang dene. Jadi kau jadi roh aku ora oleh gitu. Rungokno. Iki penting ya, gue ngelatih tauhid. Ya napa nggih ngelatih napa tauhid. Setan itu kepinginnya wong itu gak berpikir. Sehingga terjadilah teori tobiyah. Tobiyah itu alam ini wujud dengan dirinya sendiri. Kata dengan sendirinya sendiri itu diulang-ulang. Terus ditambahi rofahiyah, eling-eling rofahiyah itu urip mapan. Butuh kelon-kelon, butuh mangan-mangan, butuh turu-turu, butuh dugem-dugem. Karena orang ini sudah mendewakan hawa nafsu, sehingga kenyamanannya ya kelon, seks, turu, jagungan, semuanya seperti itu. Nah, ini yang dikritik orang tasawuf. Sebab itu awal kekafiran adalah rofahiyah, hidup poya-poya. Karena dengan poya-poya ini orang tidak pernah berpikir serius, akhirnya tidak menemukan Tuhan. Sampai akhirnya ono paham komunis, ateisme, nihilisme. Saya itu pernah ketemu orang ateisme, tanya saya gini, Pak Bah, saya ini cara berpikir ateis. Saya mau iman, kalau Anda bisa membuktikan Tuhan itu siapa? Lalu buktinya apa kalau ada Tuhan? Terus saya bilang gini, betul Anda ingin iman? Ya, katanya. Terus saya pakai teori mantek, karena saya dulu pernah belajar mantek. Kelirunya orang Islam, ini rumah orang memang ini serius ya ngaji. Memang syaratnya ngaji harus mengenalkan sama Allah. Inti ngaji adalah mengenalkan orang kepada Allah ma'rifatul. Caranya adalah bin nadhari sahih, dengan pikiran sing sehat. Kamu betul ingin iman? Iya Bapak, bertanya. Kalau ada rumah terbakar, kamu suka enggak ada orang yang bilang sebabnya kena konsleting listrik atau ada apa meledak? Atau Anda suka bilang enggak ada sebabnya sama sekali? Oh senang yang ada sebabnya, misalnya ya tadi kena konsleting listrik atau kompor terbakar dan sebagainya. Lalu kalau alam wujud ini kamu suka ada sebabnya apa tanpa sebab? Ya suka ada sebabnya sebetulnya saya. Nah, sebab itu oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab ini oleh Islam dinamai. Sebab itu dalam ilmu mantek, sebenarnya ilmu mantek itu nggak kenal Allah, bahkan nggak pernah nyebut nama Allah. Saya ulang lagi ya, di ilmu mantek, ilmu logika yang diajarkan di pondok-pondok itu tidak pernah nyebut Allah. Yang disebut adalah alam ini rubah, alam ini makhluk. Kalau makhluk butuh khalik. Paham ya? Alam ini sudah akibat musabab. Kalau akibat berarti butuh sebab. Yang sebab ini kita sebut musabibul asbab. Dan sebab ini harus lebih dulu ketimbang yang disebabi. Sebab itu harus bersifat qadim. Dan kalau wujud ini butuh sebab wujud, maka wujud penyebab disebut wajib atau wujud superior atau wujud super. Kita sebut wajibil wujud. Paham ya? Sehingga wujud yang ada ini kita butuh sebab. Yaitu harus ada wujud yang superior. Kita nambahi wajibil wujud. Nah, semua itu oleh Islam disebut Allah. Ya, semua itu oleh Islam. Tapi uniknya orang itu langsung iman. Betul ya orang itu. Nah, kiai-kiai tidak menerangkan gitu Bapak. Sehingga saya nyari-nyari Allah itu siapa. Mulai dulu bilang kalau Allah itu faktor alam, saya iman. Itu kelirunya kita membalik logika. Dia mau iman, tapi dia nyaman dengan istilah Allah itu apa? Yang dikatakan Tuhan adalah penyebab dari semua ini. Mungkin Einstein bilang itu kausa prima, mungkin orang modern bilang apa saja. Paham sih lo maksudnya? Jadi akal itu harus menemukan itu pasti nggak nyebut Allah. Nah Islam yang mengatakan itu, coba sama cek saja. Ketika Allah mengenalkan dirinya, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah itu zat yang menciptakan. Khalaqal insana min. Itu nggak pernah nyebut dirinya Allah. Ya Yuhanna su'budu rabbakum. Rabbakum siapa? Alladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Tuhanmu itu siapa? Yang menciptakan kamu, yang menciptakan orang sebelum kamu. Sebagian ayat, saya, kata Allah, nyembahlah saya. Saya itu siapa? Zat yang menciptakan langit. Nah kemudian sifat-sifat ini oleh Islam, yang punya sifat itu dinamai. Tapi kelirunya kiai-kiai, kalau nerangkan langsung Allah, tentu PKI pikirannya Allah itu siapa? Padahal akal hanya punya rumus, alam ini butuh penyebab. Penyebab ini kita sebut musabibul asbab atau kausa prima atau wajibil wujud. Yang Islam secara agama menamai itu Allah. Jo langsung Allah, langsung Allah mesti ditanyakan Allah itu siapa? Paham ya? Nah itu kelirunya kita. Kita juga ikut keliru dalam apa? Merekonstruksi apa?
bangunan apa tahu. Makanya di Quran itu sering nyebutnya itu apa sifatnya dulu. Ini penting saya utarakan. Jadi ini penting sekali ya karena nanti sampean senajan to muridku, kalau muridnya Mbah Mun, muridnya Bapak, nanti muridnya Nabi, nanti ketemu mungkar nakir. Itu tidak bisa kecuali kamu punya kemapanan logika. Jadi taklid itu tidak bisa. Karena mungkar nakir itu kayak pegawai KPU, jadi nak takut itu tebak-tebakan. Betul. Jadi mungkar nakir itu misalnya Nabi Muhammad, dia tidak nyebut itu Nabi. Mataku fi hadzal rajul. Jadi enggak mataku fi hadzal. Yang diajarkan Mudin itu formalitas standar mungkin kompilasi hukum Islam atau apa. Itu sebetulnya nggak tahu saya. Kalau di Bukhari di Muslim, malaikat mungkar nakir tanya gini, mataku fi hadzal rajul. Bagaimana komentar kamu tentang hadzal rajul? Bukan Nabi misalnya. Lelaki itu siapa? Padahal maksudnya lelaki itu adalah Rasulullah SAW. Tapi supaya pertanyaannya lebih sulit, coba kamu komentar lelaki itu siapa? Terus di situ di Bukhari diterangkan fa'amal munafik, fa'amal murtab. Orang munafik atau murtab, orang yang ragu. Terus dia komentar, kata orang-orang sini dia nabi, makanya saya ikut-ikutan bilang dia. Itu didefinisikan, dikategorikan orang munafik. Kalau cara ngomong, saya dengar-dengar kata orang dia nabi ya, saya ikut-ikutan bilang dia. Wah itu diantem ya malaikat. Nah, terus kata Imam Bukhari di dalam riwayat. Fa'amal mu'min awil mungkin, orang mukmin atau mungkin itu yang keyakinannya benar karena rawinya syak ya biasalah dalam ilmu hadis seperti itu. Fayaqulu huwa Muhammadun ja'ana bil bayyinati wal huda fa'amanna bihi wa saddaqnahu. Kata-kata bil bayyinat. Orang itu adalah Muhammad. Dia nabi yang datang ke kita bil bayyinat dengan bukti yang begitu jelas. Maknanya bayyinat wal huda dan membawa petunjuk. Misalnya begini, ini yang saya alami. Kamu boleh copy paste, boleh ngeblat pikiran saya, tapi saya tidak menjamin mungkar nakir mengasisi, karena syaratnya harus dari pikirannya sendiri. Tapi kita warai kerepean ya, misalnya begini, ini saya dan saya tanggung jawab sampai ketemu Allah. Aku roh kanjeng Nabi, nak Nabi itu mergo ajaran sholat. Saya loh, meskipun saya tentu sudah iman dengan barokahnya Quran, hadis, guru-guru kita sudah iman. Tapi aku roh Nabi, nak Nabi tenan itu gara-gara sholat. Yaitu Nabi ngendikan as-sholatu imaduddin, sholat itu cagai aku. Coba kalau dia seorang raja, ngapain menjadikan orang dikon sujud ning pangeran, dikon rukuk, dikon happy mbek pangeran. Itu satu, as-sholatu imaduddin. Terus Nabi ku mati-matian, nah ono sahabat gak sholat jamaah. Itu jare Nabi sekali-kali wong tak kon ngimami santri, aku gak ngimami. Ape moro mae wong-wong sing ora sholat apa? Jamaah tak obonge mah. Itu dua. Tiga, Nabi itu ketika perang kondisi paling emergen, ikut tetap sholat. Bahkan Nabi saking senengnya sholat itu nak lungo, kok sholat sunat, iku nama tawat jadwi rohilatu, kadang madem ngetan, madem ngulon, sementing iso sholat. Terus Nabi nak muji sholat itu sundul langit, saking muji ini sundul langit, wajulilat kurrotu aini sholat, aku ayam nak boleh sholat. Sifat ini sifat raja apa sifat orang yang dekat Allah? Itu pasti nubuah, gak mungkin orang akal sehat. Misalnya orang ingin jadi presiden, kepinginnya ya suworo, kepingin jadi rojo, kepinginnya monarki anak turunnya jadi. Ini ndak itu semua. Gak mungkin kalau gak nabi kok orang punya berpikir sholat itu, paham? Dong teman. Jadi gak mungkin ide sholat itu kalau gak keluar dari seorang nabi. Dan itu dibuktikan perang ya sholat, bahkan beliau mewajibkan angger wong ijono nyawane wajib. Raiso ngadeg lugu, raiso lugu, laya-laya, raiso mengkas-mengkis lah sholat ning atine. Pokoknya yang berbau sholat bahkan nggak ditoleransi ditinggal sama sekali karena ini hubungan manusia dan Tuhan Allah. Saya pikiran gue sederhana, orang mungkin mau di pikiran gue kok gak nabi gue gak. Apa Einstein punya pikiran gitu? Isaac Newton misalnya, atau tokoh dunia Aristoteles, Plato, meskipun iso udah menemukan benda ini relatif. Ya mesti relatif. Misalnya manuk doro, ya rumah no, misalnya manuk apa merpati atau manuk kentilang, itu cara wong-wong rak manuk yang tidak sangar, tidak ganas. Sing ganas itu manuk apa bidung atau manuk apa elang. Mergo elang iso mangan derkuku. Iya jare derkuku elang itu ganas, tapi jare ular tetap derkuku mbek apa? Ora iku sing manuk-manuk lemah itu. Empret yo ganas, ngene korban. Ya ta ora?
Lho lah iya, itu kan sesuatu nama pasti nisbi. Wedhus itu ora ganas dibanding macan. Tapi jari kuman-kuman ular-ular sing urip ning turi yo ganas wedhus perkara dipangan sak. Ya sandung-sandung ngene kok. Artinya apa? Insting pinter ngono ku aku ya iso maksudnya ku. Tapi Nabi ku unik idene ku salat. Terus pangeran itu butuh seksi. Dadi seksine Nabi ku bahkan orientasine salat ku bojo. Mulane jare kula diutang jasa Ibnu Hajar Asqalani. Karena apa Nabi bojone akeh. Wong paling cangkem elek iku wong itu. Lha iku bojone Nabi ku pirang-pirang, kudune kan mantau. Wong jenenge ana marwah kae kudune mantau. Tapi harus ditakoki kenangane Nabi ku salat. Jare Aisyah, di bojo gandeng Nabi ku yo repot. Aku wis turu ning ngarepe, terlentang ngono yo tetep tinggal. Bojoku sing kenangan kowe ngono to. Artine Nabi ku gak main salat bojone sing dimaru wae ditakoki wong yo kenangane yo. Salat jare Aisyah, aku wis terlentang. Bahkan kuntu bene yadehi kal janazah. Nabi pas sholat itu aku dengar kok Aisyah wayu terus yo. Nah kok bojomu kowe ra mbok terusno kan ana sebabe gitu. Nah tak mbok terusno sebabe apa kira. Elek judes elek melarat terus mbok ngono. Iku jare Aisyah, aku terlentang kok janazah. Nak Nabi ngadeg, aku tak jujurno. Nabi nak sholat suwi. Engko nak aku keturun, kok nak ndekne ape sujud, fahu masani biadi. Terus aku didudul. Terus sikilku tak ingkar. Terus Nabi punya ruang apa? Jadi Nabi dulu kalau mau sholat itu ya di Bali yang dipakai tidur. Orang-orang saya gaya-gaya nanggon sholat tapi berarti gue sholat. Nabi ku masyhur sholatnya nenggon kasur sih tidur dulu. Gono kasur ya boleh pokoknya gono apa? Jadi orang gaya-gaya nanggon saya kan gaun suke gono ruang sholat nanti ono sawang ya Allah. Enggak tak tapi rata. Nabi itu sederhana. Lagi-lagi kenangannya apa? Sholat. Kayak kenangannya istri-istri Nabi sampai do iso nirokno sholatin Nabi. Ummu Aiman itu tonggone Nabi duwe anak dadi cadal rupane Anas. Dolan ning gone Anas. Iku bareng dolan berarti sugoi. Ndi jom kowe tak kei hadiah. Napa ya Rasulullah? Ayu mautiin tuhibbu an usolliya fi di panggonan sing kowe seneng aku salat niku. Niki ya Rasulullah, jare Anas kenangane. Aku di kloso sing wis rada elek, tak lapi sithik terus Nabi salat di situ. Dadi kaya apa? Kuwi iku gak mungkin wong kok duwe ide salat. Iku nak gak Nabi gak mungkin maksudnya. Makanya saya ngerencana nggo jawab mungkar nakir. Hak sing kok pikiranem dhewe bukti nak Muhammad ku Nabi kok di antarane. Makanya kowe ngrepek oleh ya ora pokok ini. Cuma saya tidak tahu apa mungkar nakir menerima kerpean mau. Jadi, lah untungnya mudin-mudin mau nerangno tes-tesane mau 5 mau apa marobuka terus mana buka dinu kan. Bangun dinu kan. Tes-tesane mudin piro? Kowe semudin. Piro marobuka terus waman nabiuka dinuka praduga usul betul terus kitab terus ikhwan bapak rata kono bapak ditakokno Ibrahim bapakmu dora kanggo cek Karmen cek Karan sampeyan dadi Ibrahim rasa anak kiai tenang wae sampeyan kon zaman abuka kon jawab Ibrahim aman nasab bapakmu ra kanggo kabeh sampeyan Gus kabeh pokoke sebenarnya. Sampai kan jamaah buka kan Ibrahim, malaikat itu ukur, wah bodoh ini urap tuh anak, anak parmen dulu anak-anak. Dan ini penting saya utarakan. Karena apa? Semakin lama itu orang, nah terus ini gitu ya. Saya ini kan baca kitab banyak sekali. Itu tadi saya sudah buktikan sholat sudah ada 5 mungkin. Tak teruskan. Ketika Nabi mau kabundut. Ketika mau Nabi kabundut sudah susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangan Sayyidah Fatimah. Fastana rawaju wasur rawaju. Nabi kan nggak sholat berdoa semua nangis pol. Ternyata aku sukses jadi Nabi. Wong bersolat semua nangis pol. Padahal beliau sakit. Sudah usi barok sudah pakai belenggu, sudah di kepalanya sudah diasbu, sudah dimasuk, sudah di.
Akhirnya apa? Nabi minta, "Cung aku gandeng ben iso salat." Terus dipapa aku Sayyidina Ali bin Fadl. Fadl itu saudaranya Abdul bin Abbas, Fadl bin Abbas. Terus Nabi yuhada bina rajulaini dipapa Fadl sinten? Ali. Terus kemudian ikut sholat, ikut jamaah masyhur. Terus akhirnya Abu Bakar mundur, kemudian Nabi ngimami. Lagi-lagi Nabi bunganya itu krono sholat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Karena begitu spesialnya sholat. Ini era sahabat ya, orang-orang yang rasa ini. Karena begitu spesialnya sholat, ketika Rasulullah wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Ini dengerin betul ya Pak. Paling tidak kita pernah punya pikiran kayak orang waras. Jadi kesuwan kayak berpikir orang waras yang ini tak tobat no. Kemudian ketika Nabi wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Apa komentar para sahabat? Siapa khalifahnya Rasulullah? Ya orang yang disuruh Nabi sholat. Kata alasan mereka, jabatan negara itu sepele. Wong sholat sepenting itu saja. Abu Bakar sing kon dadi imam. Saya ulang lagi cara berpikir sahabat. Jabatan presiden, jabatan khalifah itu cemen. Wong urusan dunia wae. Wong urusan sepenting sholat wae sing sowan pangeran dikongkon mimpin Abu Bakar. Apa meneh dhewe urusan dunia ben Abu Bakar. Itu ukurannya kelayakan jadi pemimpin itu juga sholat gitu Pak. Paham ya? Mulanya ada kontestasi imam, paham? Tapi gak tapi kus akal-akalan, zaman modern itu akal-akalan, ini cerita mulanya tak kau itu zaman sahabat terus akiasno tapi zaman pernah dengar toh, ketika sahabat milih Abu Bakar alasannya apa? Karena Abu Bakar ditunjuk ngimami sholat. Terus pikiran mereka sholat sepenting itu saja oleh Rasulullah diridakno dipimpin Abu Bakar. Dia sudah khalifah Abu Bakar. Kayak apa urgensinya sholat? Maaf saya potong sedikit ya. Terima kasih yang setia menonton channel ini. Kalau bila video ini bermanfaat, tolong sekali di share kepada kerabat terdekat atau teman-teman supaya kita bisa menambah wawasan dalam beragama dan bermanfaat bagi kita semua dan keluarga kita. Share video ini ke semua orang yang kiranya membutuhkan cerahan. Oke, selamat melanjutkan pengajiannya. Terima kasih. Terus Nabi juga ngendikan, "Sumben jongpen nang mahsyar iku amaliyane ora pati dihisab. Pertama dihisab iku salat, terus salat Allah liyane gampang. Lagi-lagi salat yang dipuji." Tapi sekarang orang Islam modern itu koyo LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal itu sing ndi ora roh. Supaya ke tengah. Berarti koyo pemain bal, itu rumus-rumusnya kok pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Terus orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye malaikat Mikail ora kepen rezeki ning ngentekno. Jadi wis gak pikir sampai wong melarat ora sholat luwih dibela timbang wong mapan sholat. Mergo wong mapan sholat jenenge berjuwis. Nak wong ora sholat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM seringane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora sholat rezekine angel. Sing sering sholat diparingi barokah uripe rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh tapi pakaian sing ngene iki, paham ya. Sing sholat mapan nggo mobil dianggap berjuwis. Antisosial. Sing ora salat terus Allah ngukum melarat, tetap dibela-bela mergo napa marji. Ngene kejugeman melok ngono niku iku wong Islam. Kejugeman iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Di dhuwit sithik dienggo narkoba, di dhuwit sithik nggo bokeng wong wedok, terus melarat. Bareng melarat berhubung melarat tetep mbok bela mati-matian. Terus takoki pangeran itu piye? Iku tak hukum malah mbok bela gitu. Lah saiki akeh ora percaya takok aku. Sapa wae wong paling melarat ning donya terus takoki asal usule. Kira-kira mergo apa sing dolim apa masalah gune? Wong merantau sing ning dalan-dalan ku rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa isin, tukaran mbek Pak Depali terus mutung anti silaturahim minggat. Minggat sementing rawuh dulur. Lho padahal ngendikane Kanjeng Nabi paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah fatur rahim. Wong lungane wae niate ngaduhi dulur.
Iku jenenge apa kotor. Terus dihukum oleh pangeran orang atau orang hilang. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Tuh bila-bila nih. Mereka kau mau dikoidah marginal berjuis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya tuh punya kenalan gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu. Mangkel kiai, jadi kiai dianggap koyok bos berjuis. Santri yang kerja ngurmat apa kebon, kiai ini tengok-tengok yang ngomong untuk setoran. Jadi nganggap kiai koyok ketua geng. Mereka kiai ini ngomong tengok-tengok mulang. Enggak santri ini ngurusi kelapane, ngurusi panenannya terus disetor. Nggak mungkin ada kiai ketua geng. Terus yang gede aku bilang kau apa? Melarat. Kau melarat itu uangnya lah. Akhirnya gerakan sama rata. Itu korban pertama PK. Mereka dede ora ro ibadah, jadi wong sing diparingi jebar kayak kula ini kan mulang. Terus rukin salam template, dianggap kok ketua preman terus setoran ngono ae. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Yo gak arek kiai, aku anak kiai putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai iku mapan mergo barokah wa taqillah Allahu makhraja. Mesti ora ana wong takwa ora diurusi pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerupak ya pangeran. Umum kaji kulo yo kaji. Umum Pak Yurabi yo rabi. Cara aku butuh wae untuk akeh kan cuma yo. Pokoke gampang kabeh cara gelem cuma iki kan jaga toleransi. Sampai wong ora payu-payu gitu. Saya tuh pernah ngisi seminar di Madura, di Bata-Bata di sana. Pondok paling besar di Madura namanya, termasuk pondok paling besar itu Bata-Bata sama Gus Yofur. Itu cerita gini, Gus kalau di sini orang alim, kalau ingin nikah gampang, dikasihkan, masih dikasih uang sama calon mertua. Kalau Anda ingin, nanti pulang bisa bawa langsung. Ini Madura, negara Islam. Ya pemandunya itu bilang gitu. Waduh, aku ngaku kesuwen dari kiai Jawa Tengah, kesuwen ratau roh ngono-ngono itu, jadi saya kaget tuh, masa gitu ya kan? Itu ada pendereknya lagi, pengiringnya, tak tanya apa betul gitu? Oh iya betul sekali. Wah. Padahal kecerdasan Madura itu yang paling bisa ngalahkan kecerdasan Pak Habibie guyonannya, karena kalau guyonannya Pak Habibie itu tanya. Coba ukur ketinggian tiang itu, tiang bendera. Oleh orang Madura dinaikin. Ditanya, kenapa tidak kamu copot? Itu kan tiangnya kan copotan. Kenapa tidak kamu copot ukur di bawah? Oh namanya agak ketinggian Pak. Makanya guyonannya, ya itu guyonan. Habibie itu belum pernah debat kalah kecuali ngadu orang. Tapi di sana juga gitu, guyonan. Tapi memang orang Madura itu nak guyon. Orang Madura tak tanya, memang guyonannya guyon. Memang Madura cerdas-cerdas. Jadi wong sekarang bisa bayang loh. Pikir gue beda memang. Nah perasaan saya di sana itu kayak di Thailand karena pulaunya terpisah terus bahasanya beda. Jadi kalau orang Madura ngomong sama orang Madura kayak ada di Indonesia juga. Kayak di Thailand. Dan ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu lama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar. Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar kenapa saya bilang lebih? Ya, karena memang sepuh Banjar ya, karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya, tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya indukan namanya Syekh Arsad siapa? Syekh Arsad bin Abdi Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Padahal Syekh Nawawi Banten masih ngaji sama Syekh Arsad bin Abdi Somad teman Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu? Siapa itu? Di mana? Ustadz Zainil itu. Enggak ke kampungnya Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa, enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya ya orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Muncalnya pakai bahasa
Sehingga orang Bangil nggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa itu? Jadi sudah hidup di Bangil itu tetap pakai bahasa. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi iya, kayak saya itu sering dapat SMS entah berapa sampai lupa saya jumlahnya. Gus, saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia. Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang Banjar. Jadi wah mati dong. Saya tuh sering dapat SMS itu ya orang-orang apa? Biasanya youtuber itu. Gus, tolong kalau ngaji pakai bahasa Indonesia ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa. Ini cerita. Jadi saya mohon sekali ya, jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari ditnya. Cari apa? Ditnya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, ya itu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita lebih gampang nompo alam ini wujud karena sebab timbang wujud tanpa sebab. Itu jenenge dit. Paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Malah gendeng bareng, barang rawono kok wujud no barang sing. Oh, lagi milih gendeng waras. Waras. Makanya agama ini likaumi yakinun bagi wong sing waras. Nah nanti terserah kamu, nanti mungkin kita Fatihah apa menerima logika kerpean. Nah kalau menerima aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalahnya wong niru biasanya rapase. Jadi balen ini, pokoknya kau harus godo. Hanya saya tuh punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan guru, sak kepala sekolah sak kru. Gara-gara itu kurang ajar tenan. Tapi guru SD oknum buat banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno wae. Ya ono didik. Sing guru umumnya jumburul guru ya jangan nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah, guru yang satu ini setengah tahun mondok. Orang ujiannya mau karena akhirnya dibocor Rokia, iki barang dunia kok. Kurang. Nak ra percaya takokno Gus Bak lu. Piye gitu. Kowe iku sosowan lho. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiye-kiye ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung loh. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Mudin, paham ya? Akhirnya takok, suan kula. Kula pas ning gerdu pondok niku kula sinau Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ora iso dibocorno. Aku yo terus mending ngene. Iya nak ujian bukan nakir iso dibocor ya tapi ujian nasional iki ujiane bukan nakir. Sembrono. Dadi ono utek aneh ku yo ono niku. Aku ya ora tau bayang ono utek ngono ki ora tau bayang. Rohku yo jok nyata. Kan apa cewek tak ono Gus Bak. Takokan pertama ngene, apa ujian mau karena itu takok apa kok ngene-ngene iku dibocorke iya. Lho, bocor tenan. Oh, mate nang ngene. Repot. Ya tapi ora oleh kang ya bocor ujian nasional, kalau tetep sepakat dong ujian kok dibocor. Lah soal mungkar nakir ku legal, kan wis pokoke oleh mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Modin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha illallah, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul mawjudah, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Kursi tak lah, pokoknya sementing iso.
Makanya kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi. Nabi orang Nabi gitu mus. Satu untuk paling gampang sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu wa coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti ben anak putu kula kiat sholat ki sukani dhuwit. Piye menungso. Kuwate sholat tuh nak di dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj al-afidata minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, dia tambah waras. Jadi beda. Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, Gusti anak putu kayak duit saya ngakeh ben gelem sholat. Nak ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi ku di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Napa? Sholat dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Faham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imam Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, as-sholat. Umati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Lu itu kalau tidak Nabi tidak bisa seperti itu. Donald Trump malah raiso, aneh-aneh. Nah makanya sebenarnya zaman akhir ya, tes-tesan sholat terus jadi serakaru-karuan. Oh itu kias ma'al farik itu cara ilmu usul pakai kias ma'al farik. Kias tapi rakaru-karuan. Tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut. Enggak pripot gak nurukin pek. Ono laporan perbankan ono komane bulat. Kan nanti matematika pokoknya laporan kok ono koma bulat. Padahal koma ning bank iso triliunan. Tapi agar koma bulat no ya. Anjen santri itu biasa, misalnya badi 900, 1.000. Nggak badi 1.200 ya, 1.000. Pokoknya bangsa koma itu apa ya? Angel, bulat. Serempet. Murah terus no. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas bidominun iklan domenun wal bilwawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane kudus biasa. Ayo, bisa ono wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Anatul Thalibin. Ning daerahku ono wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, madane. Sato dadi Serempet. Ayo Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro Barakupon. Ayo wong Yogya ku ben ro syahadat itu diwaris Sunan Kalijaga syahadat. Menculap jadi kaget. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget, paham. Punane kuno tukang apa? Ngeleh. Syahadaten dadi sekatan wis. Maulud dadi muludan. Ya, tapi ya apik iki ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar ku Samirna. Apa? Cita togok ya. Togok ku togo terus sing cita sing apik Petro yo. Petro lho do iso ngono. Berarti ki Nusantara tenan. Jadi sampean firqa 73 ketambahan 1 74. Islam no. Tapi mesti dorat terima ndak ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora usah. Tapi ora masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae.
Lo sering takut ya, Gus apa ada setuju Islam Nusantara? Setuju wae. Ini kan berarti ada idealis. Aku unimu kok. Wong sampeyan sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kuwe wae. Wis setuju ra penting. Bener-bener pangeran maklumi to ora. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane pangeran kok takok. Qala syair Abu Nuwas. Nggih maca Abu Nuwas Abu Nuwas. Abu Nuwas ya ben Indonesia no. Bener-bener. Bidominon wal wawi ismu di jeneng Abu Nuwas wal Hasan bin Hani. Wasababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas bi Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kana ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa banane duweni driji-driji tanusane kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas ayat tataharrokani obah terus ala atiki yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bahri Tawil. Dzunubi in fakartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dunubi awsal. Dzunubi utai biro-biro dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmati pengiran ingsun min dunubi sange biro-biro dosa ingsun iku awsaul wis jembar. Dosaku ki kula akoni kathah Gusti tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing saleh. Kula tomak manane arep-arep. Kula arep-arep rahmati jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah itu atma itu tomak sapa ingsun. Tau berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembari rahmati Allah. Bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos? Atau sesuai kriteria sholat. Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Buat Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allah dikang gua kang telati ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoknya kakak wong rabi itu kan musim nopo. Dino iku orang telu, sing terkait kula iku telu. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno nempuh. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng, mari kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dino iku tak cara tak tekani kan ono 7 gitu, sing kawasan kuthok. Tak takoki lho kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wae. Nusantara menjadi. Jadi wong Jawa itu sono hitungane. Wa ta apa mulai do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun laku maring apa ya abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya ku mongko lamun ana apa hufranu sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun namun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang sun ku asna iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa. Nggih kula cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rumono tenan. Meskipun cerita itu analogis ya, analogis itu bias. Ada orang yang enggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Kita akui pangeran. Kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawase-lawas. Ya jarimu kowe mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku nak ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Terus jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat gak iso. Ini makanya kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, paham ya? Maksude ku ora ngono. Ngamal itu bukti ikrar. Misalnya kita sujud sholat, itu bukti ikrar nek Allah iku pengiran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, nggih ikrar itu kebutuhan. Saya tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa?
Empat. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak kok ingin mus 2 tambah 1 2 nak jawab 4 mus tetep rata kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis tak jawab 5 timbang rantuk popo. Lha iku stres to ora. Enggak jawab stres to. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nate duka masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluku laulam akhluk kula apal hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang ya cara manusa ngenes. Laulam akun umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluk umpama aku ora gawe swarga neraka apa kowe terus ra sida nyembah aku. Mergo roh kelakuane wong nyembah pangerane mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja ngaku ra gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedai mas, 2 tambah 2 berapa? 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4 ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga, cek orang tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, coba misalnya aku ragai swarga terus kira nyembah aku. Kok jawab iya, wah. Celek tenan niku. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dingkon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi buat kuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin ini nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta iki tiket iki. Opae piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Mulane kula kadang muangkel kok ya Allah ya wis muga waras. Mulane latih ikhlas ujilah. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Kamu mau ngaji orang ketemu Gus Bak gak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpah. Kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan sama, arep-arepmu aku mulang ikhlas kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Engko syukurane nang swarga hataman. Wah, kan gak usah bayar dadi luwih. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare sampean tung kok itu syukurane nek ning swarga. In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Wah aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Mbok syukuran jengko tak undang. Ya enak gratis urus swarga. Tapi aku direncana engko syukuran ning swarga. Tak undang lho, yakin tak undang. Tapi nak ala ketemu awas. Ala ketemu di mana kamu? Apa rasa syukuran mari ketoron asik ra ketemu. Mereka apa-apa syukuran. Rugen usul, mana hatam jalan nyembelih sapi jadi. Ini kan.
Tapi dia sing kon masak. Kon masak wong raduyan kabeh terus dikakno dene. Ya jadi latih ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dadi iku hak napa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 papat itu barang hak. Barang hak itu ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, itu hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu coba mendingan 1 tambah 1 jangan kayak inopo naropo kayak ipopo tak jam 15 misalnya pangeran ngono cung gue nyembah aku ya aku pangeran dan kayak inopo Gusti ya rata kayak ipopo ora usah Gusti atau nyembah Fir'aun jangan kayak duit selapa mulane ojo geman sidik-sidik materi ojo geman milih presiden materi milih bupati materi mulane ngendikane Kanjeng Nabi sok mben barokah bumi dicabut nak wong iku wis bahaya imaman la yubayihu illa lidun ya ambil imam ya faktornya mate itu sebenarnya barokatul arti dicabut lah saiki wis ngono mana Indonesia jadi kaya raya urip ora karu-karuan wis barokatul arti ilang milih RT milih ketua opo wae duit saya karek milih ulama sing rung duit mulane rasa diterusno paham ya mergo iki ana kompetisi fair nang ulama germatane kita bener rangne enak cek payu sebenarnya nak kompetisine duit bisa nis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sumben barokatul ardi ku sak. Nah saiki ora sumben nabi ngendikan sumben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sumbene. Ya saiki ku keadaane wis ngono kok cek waca sumben mang ra saiki. Sumben diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki wis apa dhisik-dhisik. Wis suwi apa. Wis suwi saiki. Waca ora waras. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam anhu mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufiko. Niki di maca dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale wong. Wala yansura lan ora gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Yufaljat mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fidu burikuli salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Bahwa tihada doa iku ngene. Allahumma dawani nate kula sukano. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini tapi mau padha sing nate yen kula ulangno jenengan. Allahumma dawa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Shofah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten inane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepurane jenengan iku arja luwih ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan Allah saul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam aku namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugo ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmati panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak an tablugo yen to tumeka apa rahmat ni ing ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Iku nyata, kula ngrasani. Ane kula suwun wis sing seneng kula ndonga yo sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Entuk amane Allah ya zaman sedurunge ndonga. Entuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minau. Saiki sampean tak bedheki, rungokno tenan. Kaya kula mulai cilik kan urip. Umumnya cacili kan ya dolanan nekeran, kadang golek manuk, golek pitik, pokoknya dia seneng. Paham ya, napa? Seneng banget jenenge cacili, main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora ndonga yo seneng. Bareng wis tuwek, ape seneng wae kok cek repot, kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman, kudu duwe tangga sing apian, cek kakean cangkeme. Wong zaman rung roh apa yo wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham ya?
Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama entuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta. Hari kedua dibokengnya regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kon iki. Lah genane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang itu goblok. Mulane kowe jugeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan ngono iku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman rong PNS ya tahu seneng. Zaman rong dadi mubalek ya tahu seneng. Lu bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha iku apa-apaan nan rahmate Allah zaman kita orang jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak itu tidak lebih seneng. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng, aku zaman ngontrak melarat tuh ya seneng. Mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ora ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Udah butuh ngaji mbok paham ora ya ora ono. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kader, santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kata kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah, sembrono. Lah kok mbantah ra iso nyenteke sapa sing golek ilmu digampang nang mlebu swarga. Iku sing golek lho, ora sing entuk. Sembrono iki. Ya rada kalih murin. Riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Barang dadi kiai, wah kula pancet ya Gus kalah kok jenengan cangkem wae. Dene ora tau ora kajar dadi kiai ora kajar. Nah, dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak ya jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang, mergo wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Wedi aku kok wajone, Pak. Ngan saiki pawan cet sowan teh. Seragaru-garu. Kula nate itu, dene alasane ngono. Dene nyejar. Aku pancen ra kepengin untuk ilmu. Mergo nak engko kecekel iku jenenge gak golek. Dadi nyejarak dene ora entuk ilmu jare jarak ben. Lah pokoke madhatmu ngono. Dadi golek terus ora perlu apa kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek ilmu. Kan ra ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku ora iku le dol-dol. Hadisku malah ulama warasatul anbiya. Lho piye Gus kok adu-adu? Lah kowe ngadu. Ora baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lughat tentu bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lughat. Kafir lughat itu kala in sakartum la zidanakum mala in kafartum. Coba misalnya gini. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah saiki seneng duitku akeh karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau terima diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikei harapan konco. Yang dekne seneng terima untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng maafan kok mudine seneng perkara maafan itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA. Mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis ana ora karuan. Mergo selisih duit 2.000. Ki latihan dadi kiai, bojo ngamuk terus salame template tanggo 20.000 seneng ora karuan. Bareng dadi mubalek kena narip. Mergo kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan nganti ngarepe pangeran tak lawan. Kelakuan kok ngono. Oh tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Anu kelakuan ngono. Lu saya sampai sekarang ini saya ada sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang barep, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang mesti bilang, Pak kalau setelah saya di Bapak itu Bapak kalau setelah dari Jogja saya belian ini. Sampai anak saya yang paling kecil begitu. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda itu ya. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi memang tak tradisikan seperti itu. Aku rohku anak-anakku cilik dolanan naik keran, udan dudusan semua aku nangis.
Mergo Allah di sifat sing abadi wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi kowe iso guyu lan maringi kowe iso. Cilik-cilik dolanan udan-udanan usuwan. Puluhan tahun mereka senang hal-hal yang kecil dan Allah mampu memanes anak yang melarat-melarat itu seneng dolanan. Lali nak wong tuane. Bocah ABG wae kaya ra karuan lali nak wong tuane dadi TKW. Coba saking pintere pengiran memenet senenge kawulane. Bareng tua-tua lali syaratnya seneng balik kondang. Syaratnya seneng PNS untuk sertifikasi. Syaratnya seneng dadi wali sing swanane akeh. Apa-apaan. Seneng ora usah syarat, pokoke anggere pengiran ngersakno rahmat iku seneng wa annahu wa adhaka wa abga. Lan kula mboten nate wah kampungan bro. Kuwi nang di swarga tak protes wong, yakin. Lan aku direncana kenal malaikat mau tak kon nyurtir sing mentale ngono. Kampungan banget coba ya tadi. Ana wong nyuwun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng roh rasane iso mangan mergo dhuwit kok hasil lonte terus muni. Nah aku rasa di lonte mangan opo. Lah 20 tahun yang lalu sebelum jadi lonte apa dia ada makan? Paham ya? Apa dia ada senang? Copet juga begitu, maling juga gitu. Sebelum dia jadi copet apa enggak pernah punya uang, apa enggak pernah senang? Kan sebenarnya pernah senang. Di dunia soleh juga gitu. Di dunia soleh sudah saya puji. Sebelum jadi mubalik apa enggak pernah senang? Sebelum jadi ustadz apa enggak pernah senang? Sebelum jadi hafid apa enggak pernah? Kayak aku sebelumnya kenal sampean kabeh apa ora seneng zaman ono yo mlarat yo seneng wae. Urip pangeran damai ora ono sing ganggu. Yo seneng ae. Saiki yo seneng mergo kecanan yo seneng ae lah wis kenang nggo rame-rame napa. Lah yo latih urip iku fathuli fi ibadi. Lah mulane kowe sampeyan mati yo ngono. Gusti ketika saya hidup iya gak tahu caranya kenapa saya hidup. Kowe saiki roh, kenapa kamu hidup? Kamu ndak ikut noto paru-paru, ndak ikut noto jantung, ndak ikut noto oksigen. Tahu-tahu hidup. Berarti hakikat kita hidup tuh tahu caranya ndak? Ndak tahu hidup. Lah kalau begitu kenapa kamu mati takut? Aku nek seneng lemah, terus carane urip piye? Zaman kowe urip lah ora roh carane. Berarti ya ngene Gusti mati nggih pun. Zaman urip kalau ora roh carane urip, mengke mati ya ora roh meneh. Cuma kula tetep roh nek ana ka ala kulli syai'in qadir. Iku kawula tenan, iku fathuli fi ibadi wa dkhuli jannah. Saiki ora logika. Menurut logika mbahmu. Yo tobat yo. Nggih, enggak wis pokoke. Tapi wis keren, muni jawab wis keren. Ya, semoga jika amal saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Ya aku mau. Misalnya kepengen seneng nak cara pikirane wong ngenteni di dhuwit, ngenteni dadi pegawai negeri, dadi kiai top, dadi mubalik kondang. Ora usah ngono. Nak kowe kepengen seneng, Allah duwe carane nyenengno kita tanpa itu semua. Mergo Allah di sifat apa wa annahu wa adhaka wa abka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.